Moin tosamen. Ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Platt. Ja, bit mien letzten Deel, glööv ik, vör 14 Daag oder vör 'ne Week, ik weet nich mehr, wann 't weer, heff ik ja noch op de Sosnowka speelt. Ik bün dor jetzt von of. Jetzt hier is de Koort, de ik endlich privat speel un egentlich wull ik ja op de Auenbach op Platt spelen, aver ik heff mi dacht, denn dit speel ik al dree Koorten. Un de Multiplayer kummt ja demnächst ok noch dorto un dor heff ik seggt, nee. Jetzt teken ik op Platt immer so op lose Folge eenfach immer hier op, wo ik jetzt privat drup speel. Dat hier is de Map, de Holland Landscape. Dat is in'n Moment mien persönlichen Favoriten. De is nich to lüttjet, dor krieg ik keen Plattsackens op. Un de Feller sünd ok nich to lüttjet, dor hett man 'n beten wat to doon. Wi sünd hier nu mittlerwiel al, dat is al Dag dree hier, de ik al hier bün, de darde Dag. Un wi köönt uns mal dat Ding hier, de Koort hier ankieken. Wo is se denn hier? Mutt ik hier op negen, mutt ik gahn hier. Dat is de Koort. Oder nee, wi köönt doch beter wiesen hier. Dat is de Koort un disse Feller heff ik hier al fertig. Un hier bi Feld 6 bün ik in de letzten Sitzung anfangen. Ik heff hier jeweils immer ene Fruchtsorte von op jedet Feld, heff ik seiht. Bit op Mais, dor heff ik twee von maakt. Dat grote hier is för Silage, för Silo. Un dat lüttje heff ik hier för Körnermais maakt. Denn heff ik hier Wietzen plant un so wieder. Un dor heff ik jetzt, also dat sünd ja grote Felder un mit de lüttje Seimaschine, ja, ik bün jetzt hier an Anfang von darden Dag bün ik jetzt. Ik heff immer von 7 bit 17 Uhr spöölt, also Veeh un so, Swiene heff ik noch nich. Wiel ik ja noch nix to freten heff. Ik kunn Ballen kopen un so, aver dat heff ik mi bit jetzt noch verknepen. Ja, un ik maak eenfach dor mal wieder, wo ik miene letzten Sitzung alleen ophöört bün. Würr ik mal seggen. Dat weer, ik glööv hier. Genau, ik plant hier Röven, dat is Feld Nummer, na, heff ik al weer vergeten. 6? Feld Nummer 6, dor wull ik Röven un Tuffels mutt ik noch. Denn bün ik de meist mit dör. Mal kieken, wo wiet dat is. De Planten, de wassen hier langsam. Also, ik nehm mal an. Dat is Dünger. Dor steiht dat Saatgood. De wassen hier langsam, also de sünd hier jetzt de darde Dag. Un ik weet nich, wo lang hier dat denn wassen deit. Also dree Daag sünd jetzt krumm. Un dor is noch nix riep. Also ik nehm mal an, veer Daag, fief Daag. Aver dat mööt wi denn mal sehn, wo dat hier warrt. Oh Gott, nich so deep. Ah, ik heff noch wat vergeten. Ah, goot, hier bruuk ik dat nich. Ik wull noch wat in de Tastaturbelegung an mien Lenkrad ännern. Aver hier bruuk ik dat ok nich. Ja, ji köönt mi glöven, ik arbeid hier mit de lüttje Seimaschine. Wiel Geld för 'ne grote heff ik ja noch nich. Un hier köönt ji sehn, hier is goot wat dorbi. Oh, hier geiht wieder. Dor sitt goot wat achter. Ik weet nich, wo lang ik bi dat grote Feld dorbi ween bün. Dat Feld Nummer 5 is dat, glööv ik. Hett 'ne Wiel düürt. Ja, nu geiht dat mal all op un daal, ne? Op un daal un op un daal. Ja. Ach ja, dat mit Dings, dat harr ik jo ja al vertellt, ne, dat ik mi Ik hebb jetzt en nee'et Mikro kregen un nee'et Headset hebb ik mi haalt. Un wat ik jetzt noch krieg, is en Trackball. Dor hebb ik fröher ok immer mitspeelt. Wiel, mi is opfallen, ik Disse Muus hier. Ik do ja immer mit Muus un dat nervt mi. Denn laat ik de immer fallen un dat klingt immer so un dat is also wat, wat man achtern denn höört, achter miene Stimme un dat. Dor hebb ik seggt, nee. Ups. Un jetzt koop ik mi weer so'n Trackball. De steiht fast. De sünd ok nich slecht, de Dinger. Sünd genau so goot as Müse. Ik hebb fröher mal een hatt von Logitech. Dor hebb ik 3, 4 Johr mit speelt. Glööv ik. Wat de Nadeel is, de verdrecken ziemlich zügig. Aver dat schull keen Problem ween, dat kriegt wi ok. Ja, un nu geiht dat hier. Jo. Wolle un Karl kriegt sik al weer en Hartkasper, wiel ik dat hier in dree Dele jo wiesen do. Nee, Quatsch, maak ik nich. Dat do ik nich. In den nächsten Deel bün ik denn op wunnersame Wiese bün ik denn foorts fertig. Ik hebb ok vergeten, mi hier en Keers hentostellen. Ik wull ja mit Keerse opzeichnen. Mutt ik mal kieken, of ik dat noch gebacken krieg. Oh. Schade, man kann nich sehn, wie de Sorte utkummt, ne? Dat weer noch interessant ween, wenn man dat noch henkriegen kunn. Aver ik finn ja al super, wie dat utsücht, wenn dat hier de Dreck so hooch springt. Disse Seimaschine hier, de hett ja beides. De hett ja Dünger un Saat. Moin. Case. Is en feine Deel. Fohr ik ganz geerne mit. Kann man seggen, kann man ok sehn. Ik spööl hier jetzt 3 Daag, ik hebb al 18 Stünnen hebb dor lopen. De mutt hier richtig wat mitmaken. So is dat Leven. Blots Arbeit, Arbeit, Arbeit. Ik kunn mi för sülke Feller ja en Hölper anstellen, aver ik hebb noch nich so veel Geld. Un ik hebb hier al Geld för Dünger un so utgeven. Un de Dünger, de hebb ik faststellt, kostet Masse Geld hier. Man mutt ja dreemal düngen. Heff ik dor 'ne Spoor vergeten? Wat heff ik hier denn maakt? Ha, ik heff mi al wunnert. Hier geiht dat wieder. Na ja, egal. Mööt wi even dör. Ja, en beten wat in Vörrut plaant heff ik hier al. Ik heff noch so twee lüttje Feller, dor heff ik mi docht, dor plant ik Bööm drop. Alle Feller bruuk ik hier nich. Un ik heff so veel Ackerland, de do ik opforsten. Wacht mal even. Oh. Heff ik de hier... Na. 90 Hopp noch. Hopentlich kumm ik dor noch mit hen. Bit na vörn. Ik wull ja nich geern midden in de Bahn ophören hier. Ik kiek jüst op mien Timer. Ik segg, eenmal op un daal, denn is de Tiet üm. Ja. Na, reckt noch, wa? Jo, schient noch. Dat passt noch. Ei, ei, ei. Oh Mann. Ja, sünd ji noch dor? Ik nich. Oh. Bün jüst noch an't Schrievdisch oprümen hier. Nich utschalten, bloots hooch. 42. 42 Kilo för ene Riege, kummt dat hen? Kann goot ween. Kann de endlich mit? Nee, gauer as fettern will he doch woll nich, wa? Dat harr ik ja woll dacht. Ja, un falls ji jo nu weer fraagt, wat ik as nächstes maak, dat weet ik noch nich. Ik do jetzt mal eerstmal hier 'ne Wiel wieder seien, denn sehn wi us in'n nächsten Deel. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.